Bienvenidos a nuestro programa El Shema Israel, en este tiempo bien especial, bien bonito, aquí en este programa y en esta emisora, la que te acerca. Y este programa que te acerca a la casa de Dios, hoy disfrutando de este tiempo bien especial. Y bueno, invitarles a que se comuniquen con nosotros. Mi nombre es Carlos Hernández, de la ciudad de Cali. Muchas gracias a Jenny ahí haciendo toda la parte logística y toda la parte tecnológica. Recuerden nuestro número al 557-1896 y nuestro WhatsApp el 316-874-3944. Qué bueno estar aquí en este tiempo. Sí, Carlos, muy buenas tardes. Mi nombre es Leonel Londoño, bueno, aquí desde la ciudad de Cali. Bueno, aquí estamos listos y dispuestos a disfrutar de todas las cosas hermosas que nos muestra pues este país, noticias que tenemos hoy. Seguramente usted va a quedar sorprendido de las noticias que hoy traemos, y también esté ahí listo con su papel para que pueda anotar acerca de de la comida que tenemos hoy, de un plato bien especial, ¿no? Sí, claro que sí. Para el día de hoy tenemos una receta muy especial, como nos gusta, fácil de preparar, económica y muy deliciosa. Y bueno, organícese, alístese para que disfrute de este Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. En Shema Israel, recorriendo Israel y su historia. Y bueno, hoy le invito, como lo hacemos siempre, el que usted pues cierre sus ojos un poquito y nos escuche. Bueno, si está manejando no puede cerrar los ojos, claramente, y pueda imaginarse y viajar con nosotros a la casa de Dios. Vamos a situarnos en el mapa de Israel. Vámonos yendo un poquito hacia el norte, pero no hacia la zona de la Galilea, sino más bien un poquito más como a la izquierda, diría yo, viendo el mapa de frente, y nos vamos como para el Mediterráneo, hacia la costa del Mediterráneo, se llama el Mediterráneo especial, y subamos entonces a este lado norte, al lado del Mediterráneo, y vamos a encontrar con una ciudad que pues muchos la conocen, la han oído, pero otros seguramente no. Y vamos a hablar de la ciudad de Acre, ¿sí? Acre, en hebreo, en árabe, es la ciudad de Acco. Bueno, ahí ya me dan sonrisas porque seguramente conocen más por la ciudad de Acco, ¿no? Sí, es una ciudad que queda justamente allí, a las orillas del Mediterráneo, y pues digamos que va muy empatada con otro puerto que hay ahí en Israel, que es el puerto de Haifa, la ciudad de Haifa. Toda esta ciudad de Acre pues pertenece a todo ese distrito norte del país de Israel. Esta es una de las ciudades más antiguas del mundo, ubicada exactamente pues en todo ese extremo, nombre por el cual se le ha conocido ya desde mucho antes, una ciudad fundada en el año 1500 a.C., y pues tenemos que dejar muy claro que después los asirios en el año 70 pues fueron e invadieron. A los que les gusta la historia, pues esta ciudad pasó a ser parte de todo lo que se llamó el imperio de Alejandro Magno. O sea, esta fue parte, porque era un puerto muy importante. Eso fue en el año 332 antes de Cristo. ¿Qué más tenemos entonces de esta ciudad de Acre? Bueno, Carlos, claro que sí. Acro, una de las ciudades más antiguas del mundo, como usted lo acaba de decir, fue parte del imperio de Alejandro Magno. Cuando la zona pasó a manos de los Ptolomeos, en la primera parte del periodo helenístico, uno de ellos, el rey de Egipto, Ptolomeo, conquistó la ciudad en el siglo III a.C. Imagínense, esta ciudad estuvo de manos en manos. A los que les gusta un poquito más, y bueno, por ahí también la Biblia nos narra acerca de esta ciudad. Por allá en Jueces capítulo 1 nos habla que el pueblo llegó y conquistó cuando entró Josué con todo el pueblo, pero también habla que un hombre que seguramente usted y yo lo hemos escuchado acerca de Pablo también, el Pablo de Tarso, también caminó por esta ciudad para poder llegar a Jerusalén. Recordemos que era un puerto, ¿no? Era un puerto muy importante, por eso el Imperio Romano pues fue algo especial.
Este imperio romano pues definitivamente necesitó de el uso de este puerto para poder llegar y conquistar todas estas zonas bien especiales y bien buenas de este sector. Yo quiero invitarles entonces a que, pues, hablando de esta ciudad de Acro, pues definitivamente uno dice, bueno, ¿qué tanto y qué tan importante es esta ciudad? Pues es muy importante porque pues ahí hay una comunidad muy grande, hay judíos, pero también es una comunidad donde encontramos muchos árabes. Yo no sé si Leo se acuerda que en una de las peregrinaciones tuvimos la oportunidad de ir a esta ciudad. Sí, claro. ¿Te acuerdas que estuvimos allí? A mí me impactó mucho esa ciudad, fue por habían como unas murallas, una antigüedad, sí. Había una antigüedad ahí en este lugar y eso fue pues muy especial porque definitivamente la ciudad es muy bonita, es muy antigua, es muy tradicional. Pudimos ir a un lugar, yo no sé cómo se llamaba este lugar, pero sobre las murallas, pudimos subir sobre las murallas y poder tomar unas fotos con un atardecer extraordinario. Eso quería colitar yo, mira, en el atardecer que se toma desde esas murallas es básicamente ubicarse como si estuvieras en Cartagena, mirando hacia el mar. El atardecer es espectacular. Al lado derecho, al lado izquierdo hay mezquitas. Y en el atardecer, apenas está cayendo el sol, se escuchan esos sonidos de estos sitios y pues hace pasar un muy buen momento en ese sitio. O sea, para los que no estamos acostumbrados a escuchar este tipo de ritmos de lo que ponen ellos, pues se nos hace muy agradable. Imagínense. Eso fue Acro y ahí estuvimos y ahí podemos estar. Ahora, es una ciudad y aquí viendo pues nuestra investigación, es una ciudad que pasó de mano en mano. O sea, cada vez que habían todos estos imperios, el bizantino, los romanos, después estuvieron las cruzadas, luego vino este hombre llamado Saladín, pues cada uno de ellos comenzó a conquistar esta tierra, esta ciudad. Esa era una ciudad muy importante porque era un puerto, y por ser puerto, pues era necesario conquistarlas y tenerlas. Bueno, ya hablarles un poquito ya en mayo de 1948, ya hablando un poquito más a nuestra época, pues dentro de todo este marco de independencia de Israel y todo lo que tiene que ver con la nueva nación de Israel, pues las fuerzas se tomaron y recuperaron Acre, ¿sí?, que quedaría finalmente incorporada dentro de este estado que hoy llamamos el Estado de Israel. Hoy en día Acre se desarrolla una importante actividad industrial, ¿sí?, de todo el acero. Tiene también una buena flota pesquera y además es una ciudad muy turística, como lo que estábamos mencionando. Pues de eso viven estos personajes en Acre. Ahora, esta ciudad, como lo podemos ver, pues es una ciudad de una fortificación original otomana, pero también de una orden de caballeros, muy hospitalaria, ¿sí? Hoy en día la ciudad de Acre está formada por varios puntos, ¿sí? Estos puntos pues habla acerca de una torre, ¿sí?, que habla de la época de los otomanos. También tiene una parte de la ciudad vieja, ¿sí?, cada ciudad vieja, donde pues hay centros donde mucha gente va a encontrar, y hay un jardín, ¿sí?, habla de un jardín encantado, que trata pues de replicar que existió en este mismo lugar la época de todas las cruzadas. Sí, claro que sí, Carlos. Y aparte de eso, aparte del jardín que ellos tratan de replicar, debido a que en la época de las cruzadas existió y como fue pasando de mano a mano, todo esto fue quedando destruido. Ellos quisieron replicarlo. También está la prisión británica y los calabozos. Wow, okay. Que son sitios para ir a visitar. Hay un museo en memoria de la resistencia judía. Algunas personas fueron ejecutadas en esta prisión durante el mandato británico. Imagínense. Si todo esto lo podemos encontrar ahí en Acre. ¿Quién lo iba a pensar? Una ciudad que es una costa, pero una ciudad que tiene mucha historia y que es importante hoy en día para el pueblo de Israel. A pesar que la gran mayoría de personas que viven allí son descendencia de, pero son israelíes que tienen
también la manera de vivir de la pesca y de todo lo que tiene que ver con el acero. Bueno, aquí también encontramos un salón de caballeros, un salón donde muestra todo lo que sucedió. Y bueno, hay un dato curioso en la parte religiosa. Yo digámoslo así, que no me había detenido un poco en esta parte religiosa, pero se habla acerca de un jardín, Leo. Sí, habla del jardín del baísmo. Del baísmo. Baísmo. O sea, muy parecido a lo que tenemos en Haifa, porque en Haifa hay, recordemos que una vez hablamos aquí en el programa acerca de Haifa, donde hay unos jardines grandísimos justamente del baísmo. Entonces ahí también hay jardín, hay como una especie. Sí, es una especie de jardín. Está muy cerca a donde está la celda donde estuvo el fundador del baísmo, del señor Baha Ulat. Imagínense. Y bueno, por ahí, imagínense tan importantes estos lugares que al final, lo declararon Patrimonio de la Humanidad. La UNESCO lo declaró como Patrimonio de la Humanidad porque era algo muy importante. Bueno, estos son los sitios que Israel nos da, que Israel nos presenta. Para nadie es un secreto todo lo que hemos estado viendo, que todos estos imperios pasaron por este lugar. En alguna ocasión esta ciudad se llamó San Juan de Acre, imagínense. Los cruzados también le llamaron San Juan de Acre. Y precisamente, pasando de mano en mano, es una ciudad que no ha sido totalmente destruida y ahí continúa. Es una de las ciudades más antiguas y todavía sigue siendo un puerto, o sea, sigue siendo un puerto vivo, sigue siendo una ciudad que genera actividad comercial, que genera actividad de mercado, que genera actividad de turismo. Es una ciudad bien chévere. Cuando entramos a la ciudad antigua, yo recuerdo que me sentí como si estuviéramos cualquier otra ciudad de Jerusalén antigua, ¿sí? Sus calles con piedras, con esa piedra que solo está en Israel, y esta ciudad también fue construida de esa manera. Las murallas, y cuando pasábamos cerca a las playas, pues veíamos cómo la gente de la ciudad iba a la playa. Estuvimos en verano en esa época, recuerdo, y fue muy especial. Leo, me acordaba una anécdota, ¿no? Que me quedé dormido. Sí, parqueamos un momento para mirar bien lo del GPS y quedarse... ¿Me quedé foqueado? Sí, en cuestión de segundos. Sí, porque es una ciudad costera, ¿no? Entonces estaba haciendo un calorcito bien rico y nos quedamos dormidos ahí en el carro. Y bueno, por ahí el Leo tomó una evidencia de ese asunto ahí en la ciudad de Acre, en la ciudad de Aco. Invitarles a que conozcamos, y todo esto lo podemos encontrar pues también en nuestras redes, ahí en Shema Israel. Ahí podemos encontrar en el Facebook toda esta parte de acerca de Acro. Recuérdese que tenemos también nuestro Instagram @ShemaIsrael620, y nos puede escribir a nuestro WhatsApp al 316-874-3944. Y pues me dicen por interno que también tenemos pues nuestro en YouTube, tenemos nuestro canal de YouTube donde usted puede repetir nuestros programas y puede encontrar pues todos estos lugares especiales. Recuerden nuestro número fijo, el 557-1896, y se puede comunicar con nosotros a nuestro programa Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. En Shema Israel, noticias y actualidad. Qué bueno. Vamos a hablar de un poquito de noticias. Vamos a dejarlas aquí en el tintero, como dice uno, ¿no? Vamos a dejarlas en el tintero y vamos, para que usted sepa que vamos a hablar de dos noticias, ¿no? De dos noticias bien bonitas. Dejémoslas solo en el tintero, mencionémoslas, porque también tenemos algo que no podemos dejar a un lado. Ok, para la tarde de hoy tenemos dos noticias muy importantes. El rabino jefe Ashkenazi de Israel, David Lau, les sugirió a todos los habitantes de esta región no besar tocar, pero no besar las mezuzá que se encuentran a las entradas de sus viviendas. Bueno, déjala allí que ya les digo el porqué dijo no hagan eso. Imagínense, ahí está. Y la segunda, en Israel están desarrollando una silla de ruedas robótica
para que la persona que está afectada de sus extremidades inferiores pueda estar en esta silla de ruedas de pie. Imagínese, bueno, entonces ahorita nos vas a contar todo Ahí eso. se las dejo, ahorita las desarrollamos. No se vaya para que podamos profundizar un poco en estas noticias. Recuerde que estamos en Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. אל תירא ביעקב, כי ינוסו משנאיך. אל תחזה, אל תירא ביעקב, כי ינוסו משנאיך מפניך. תישא את ירושלים גילובה כל אוהביה כל אוהביה. תישא את ירושלים גילובה כל אוהביה. בישועה באוהלי צדיקים, כל רינה בישועה באוהלי צדיקים, כל רינה בישועה באוהלי צדיקים, כל רינה בישועה באוהלי צדיקים. ימין השם עושה חיל, ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל, עושה חיל. ימין השם עושה חיל, ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל, עושה חיל. כל רינה בישועה באוהלי צדיקים, כל רינה בישועה באוהלי צדיקים, כל רינה בישועה באוהלי צדיקים, כל רינה בישועה באוהלי צדיקים.
Shalom Aleinu. Y bueno, con esta música bien especial estamos en nuestro programa Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. Y bueno, recuerde pues nuestro WhatsApp, el 316-874-3944 y nuestro número fijo 557-1896. Y bueno, aquí estamos listos y dispuestos a escuchar estas noticias que bueno, nos alarman un poquito y nos alegran también esta noticia que hoy nos trae Leo. Pues sí, Carlos, mira, sencillo. Según el señor David Lau, él nos dice que, o les dice a los habitantes de esta región que se abstengan de besar las mezuzá. Las mezuzá, ¿qué son? Son unas figuras que ellos ponen a la entrada de sus casas. A la entrada de sus puertas tienen unas figuras que tienen escritos en hebreo, tienen muchos escritos en hebreo, y ellos antes o cuando salen de su casa la tocan y besan sus dedos. Él les pide que debido a la situación del coronavirus se abstengan de besar los dedos o de besar la mezuzá. Tóquenla y sigan su camino. Sí, es parte de su cultura. Ellos lo hacen, sobre todo los religiosos. Ellos lo que hacen es tocar la mezuzá, que recuerda que en Egipto pues Dios pasó por delante y no tocó la casa de Israel. Entonces incluso el coronavirus también toca toda esta parte de la cultura, ¿no? De la cultura. Y de la religión, porque eso es por la parte religiosa de ellos, porque lo toman como una bendición al salir de su casa y al entrar. Imagínese. Y bueno, y seguramente están prestando mucha atención porque pues es un rabino quien lo está diciendo, ¿no? Es un rabino quien está dando la recomendación. Y bueno, ahí ya entrarán algunos en crisis, me imagino. Pues se podrá imaginar. El gran temor de ellos es que ya tienen 15 casos reportados y pues entran en conflicto entre si seguir sus creencias y si esconderse. Bueno, ellos recomiendan a todos sus habitantes que tengan algún síntoma de gripe o resfriado, guardarse en su casa por 14 días, se llama autocuarentena, para evitar contagios superiores. Bueno, todo esto también aún nos enseña pues Israel acerca de toda esta situación. Y bueno, esos 8 días también habíamos traído una noticia acerca de que ya Israel tenía pues la solución para el coronavirus. Ya lo había hecho en animales, ya lo estaba haciendo en hombres. Y bueno, que eso se iba a demorar un poquito por toda la... ¿cómo se dice? Todo el desarrollo. Sí, no, pero ya la parte de administrativa y todo eso que tienen que hacer para poder sacar una vacuna. Por eso se iban a demorar. Pero ya la vacuna, ya, gracias a Dios, ya la tenían. Y bueno, estas son las noticias que tenemos aquí en nuestro programa, en el Shema Israel, un programa bien especial, un programa que te acerca a la casa de Dios. Y bueno, me dejaste pensando en medio de la canción que estábamos escuchando. ¿Cómo así que una silla de ruedas que uno puede estar de pie? No entiendo. Eso no... La silla se llama Upright, desarrollada por la Agencia de Desarrollo en Robótica de este país. Ya tiene desarrollada una silla de ruedas, ya tiene su piloto o su muestra para mostrarle al mercado que sí funciona. El centro de gravedad lo controla o lo maneja la misma silla de ruedas, porque pues tiene inteligencia para hacer esto. Entonces la persona solamente es ponerse de pie sobre ella y recorrer las diferentes texturas del suelo o del piso. Para esta silla de ruedas no hay un espacio en la que no pueda transitar. Imagínese, o sea, la persona queda amarrada ahí, me imagino que de alguna manera le sostiene. Sí, claro, queda amarrada porque hay una estructura que le sostiene su cuerpo y apoya brazos. Ah, ok. Y entonces lo que ya hacía sentado ahora ya paradito. Sí. Oiga, que va a ser muy, muy especial. Bueno, me imagino que mientras va saliendo al mercado va a ser una silla no muy económica, ¿no? Va a salir como primera medida para el mercado de Estados Unidos. Y de ahí se expandirá para el resto del mundo. O sea, ¿ya está lista? Ya está lista. Imagínese, una silla que usted puede andar de pie y bueno, seguramente será de mucho beneficio. Sí, dice que la noticia dice o va directamente esa silla de rueda para personas cuadraplégicas, parapléjicos, ancianos y personas que sufren de esclerosis múltiple. Increíble. Quiero leer aquí lo que este médico habla y dice: he tenido la visión desde hace muchísimo tiempo de que todas las personas confinadas a una silla de ruedas deberían tener acceso a
a una mayor movilidad y disfrutar de los muchos beneficios para la salud asociados a la capacidad de realizar las tareas cotidianas en posición de pie. Imagínense, de esta manera todas estas personas pues han hecho esta silla de ruedas. Bueno, estas noticias también las vamos a tener ahí en nuestro Facebook, y la idea es que usted también pueda ver, bueno, la foto que yo estoy viendo aquí un hombre ya mayor, un hombre ya de 60 años aproximadamente, pero tiene un rostro de felicidad andando sobre esta silla, dándose cuenta de que es posible pues a través de la robótica. Y es que la tecnología cada día más, Leo, nos sigue sorprendiendo pues con cosas como estas tan buenas que pueden ayudar a que la vida de una persona mejore, su calidad de vida cada día sea mejor. Y bueno, Israel siempre nos sorprende con toda esta parte de la robótica. Claro, porque le invierten mucho dinero al desarrollo, le invierten mucho dinero a la educación. Entonces los chicos desde muy jóvenes tienen sus visiones y los desarrollan gracias al apoyo del gobierno. Imagínense. Entonces, bueno, una cosa más que podemos estar aquí nosotros aprendiendo de esta ciudad, y bueno, seguramente alguno de nuestros oyentes nos dirá que también aquí en Colombia pues hay muchos jóvenes dentro de universidades que hacen proyectos, que hacen actividades y que también quieren desarrollar cosas nuevas y cosas diferentes. Y bueno, pues lastimosamente en nuestra nación pues hace falta un poquito más como de inversión, de aquellas empresas privadas que respalden. Pues algunos en alguna ocasión, pues como manejamos grupos de jóvenes, uno escucha de que no es fácil conseguir un patrocinador. Imagino que pues también patrocinar cosas como esta tampoco es que sea como tan sencillo, ¿no? Claro, porque requiere, lo que le digo, de un desarrollo, de un plan piloto, de un producto piloto para mostrar las funciones, buscar los defectos y tratar de solucionarlos en el camino para ahí sacar un producto final. Bueno, aquí estamos entonces en nuestro programa Shema Israel. Recuerde nuestro Facebook, el Shema Israel, ahí nos encuentra. Y bueno, como siempre lo mencionamos en nuestro programa, ahí en el Facebook tenemos un ladito al lado derecho, pues un espacio que hemos decidido llamarlo el espacio del muro, el espacio donde usted puede escribir allí su petición. Recuerden, nosotros tenemos una personita ahí en Israel, a Itamar. Itamar vive en Jerusalén y él nos ayuda tomando estas peticiones, estas oraciones que usted quiera colocar allí. Póngalas, que esas automáticamente van a llegar allí a Jerusalén. Él las va a tomar y las va a llevar al muro y seguramente estará orando por ellos. Entonces quiero invitarle a que se meta a nuestro Facebook, a Shema Israel, y escriba allí entonces aquellas cosas que usted quiere que oremos por ella. Recuerde nuestro WhatsApp, el 316-874-3944. Nuestro programa Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. Colmundo es el Caribe, el eje cafetero, el oriente, Días de Israel. אם את עוד מתגעגעת, רוצה לראות אותך היום. כן, אני מתגעגעת, אם אתה רוצה לדעת, גם אני רוצה אותך היום. למה זה קשה
Bueno, con esta canción bien especial de Eyal Golan y Sarit Haddad, pues hoy nos encontramos con esta música bien especial. Una canción que definitivamente pues la hacen estos dos cantantes muy buenos en Israel. Hicieron un concierto llamado el Concierto de la Voz Israel o las Voces Israelíes, y esta canción se llama Adasov, sería realmente la pronunciación Adasov, hasta el final. Y bueno, ¿y por qué la importancia de esta canción? Bueno, primero una canción que ellos se la cantan mutuamente, una canción muy romántica, una canción donde ellos expresan lo que tienen en su interior. Y bueno, este dúo, no sé si decirle dúo dinámico, pero es un dúo bien especial. Pues Sarit Haddad es, como lo hemos traído nosotros y trae a memoria un poquito, pues esta cantante nació o está muy radicada en la ciudad de Hadera y nació por allá en el año 78, o sea, tiene mi edad. Muy bien, está joven. Bueno, esta mujer pues le gusta mucho también esta música bien especial, y también pues tiene otros idiomas. Ha cantado en muchos idiomas, entre esos, pues si ustedes notan, tiene un poquito el acento así árabe, pues cantan inglés, cantan griego, en francés, en georgiano, y bueno, georgiano, turco. Y esta cantante pues es una de las cantantes muy importantes de Israel. En su país, pues ella estuvo en el Festival de Eurovisión el año 2002 con una canción de Shema Israel, y pues definitivamente alcanzó, digámoslo así, su punto más alto con esas canciones bien especiales. Es una mujer muy motivante a otras cantantes que hoy en día pues con tantos programas de canciones, pues hoy en día hay mucha gente que está allí. Me gusta mucho la historia de esta mujer, Sarit Haddad. Y Eyal Golan, contanos un poquito de Eyal Golan. Sí, Eyal Golan es un artista nacido en 1971, más exactamente el 12 de abril, de padres provenientes de Yemen, pero con descendencia judía, sí. Y Marruecos, padres de Yemen y Marruecos. Él empezó a cantar a los 18 años en una reunión familiar, empezó a cantar así como quien no quiere la cosa, y justo en esa reunión había una persona muy vinculada a la música, lo relacionó, lo llevó y empezó a grabar su primer álbum en 1995. Imagínense, Eyal Golan, Sarit Haddad, y bueno, ambos muy metidos en la música mizrahi, que es una música de una mezcla de varias cositas entre árabe, judío y un poco de turco, y ahí está. Esa música es muy de mucho ritmo, de mucho tambor, y bueno, vemos por aquí en alguna ocasión las chicas nos trajeron acerca de Sarit un toque de un instrumento como un tambor bien especial. ¿Qué dice la canción? Pues la canción dice: de nuevo quiero saber de ti, de nuevo quiero verte, definitivamente te extraño. Quisiera saber un poco de ti porque quiero que estés aquí conmigo. Y dentro de lo que él habla, pues dice: Señor, Dios mío, ¿por qué me pasa esto a mí? Y ella comienza a cantar y le dice: dame todo de ti, dame tu corazón, dame, si me quieres, dame de todo de ti. Dame los abrazos, las caricias. Solo tú amas hasta el final. Una canción muy romántica, una canción para este tiempo, para el Shema Israel. Recuerde que estas músicas pues también nos recuerdan y nos llevan a estos lugares extraordinarios, a la casa de Dios, y pues ahí pueda encontrar en nuestro Facebook, pueda encontrar también esta canción, y también pues en nuestro Instagram, que es el Instagram de nosotros es @ShemaIsrael620. Ahí nos encuentran todos los resúmenes de los programas, todas las recetas y lo que nos quieran hablar o preguntar por ahí. Ahí está. Y recuerden nuestro número, el 316-874-3944, y ahí podrá estar con nosotros en el programa Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. Conversemos de Israel. Y para todos nuestros oyentes llegó el momento más exquisito, más especial del programa, donde usted va a saborear los mejores platos de la tierra de Papito Dios. Para el día de hoy tenemos un componente muy especial, es la berenjena.
La berenjena la podemos trabajar en muchas presentaciones, pero esta vez vamos a hacer berenjena frita. Y los ingredientes principales son, queridos oyentes, para que tomen apunte, por favor, berenjena, vinagre, sal, comino, ajo y cilantro. En este momento, ya teniendo la berenjena cortada en rodajas, procedemos a llevarlas a un sartén con poquito aceite o mantequilla, si ustedes lo desean, y las sofríen, que tomen color, que tomen textura, las sacan del sartén, las llevan a un plato donde ustedes preparan sus ensaladas, porque lo pueden usar como una guarnición para acompañar cualquier tipo de alimento, o en su defecto, para que la misma berenjena reemplace la carne. Entonces la pueden llevar a este recipiente, donde ya tienen listo en otro lado el limón, el vinagre, la sal, el comino, el ajo majado o picado finamente, y cilantro picado finamente. Esto lo revuelven como quien va a hacer una salsa, pero con el limón y el vinagre y toda esta cuestión, lo revuelven, y lo rocean o lo riegan encima de esta berenjena frita, y la llevan al plato a servir a los comensales para que la degusten. Berenjena frita. Sí, señor, berenjena frita. Muy fácil de preparar, de 10 a 12 a 15 minutos, dependiendo si tenemos todo en la casa. Y es muy fácil, práctica y deliciosa. ¿Es un plato que complementa a otro o es una entrada? Puede ser una entrada, puede ser un complemento, un acompañamiento para una carne, un pescado. Puede ser un acompañante para un arroz blanco. Juega con los colores y, pues, como le digo, la berenjena puede suplir en ese momento la falta de la proteína. ¿Reemplaza? Sí, claro. Podemos jugar con muchas variaciones de esta receta. La podemos llevar al horno, la podemos apanar, huevo, miga de pan, galleta triturada, arman sus hojuelas o sus láminas de berenjena y las llevan al sartén. El mismo pan se encarga de darles el color y avisarles y decirles, sáqueme ya que me estoy pasando. Bueno, ya hablaste en sartén, no sé si te saco un poquito de contexto, pero cuando hablamos de fritar, el frito se puede usar, bueno, en Israel hay mucho aceite de oliva. Entonces, el aceite de oliva... ¿Para qué se utiliza el aceite de oliva? No, para fritar no, porque después de que lo pasas de cierto grado de temperatura, se empieza a volver tóxico. Entonces lo mejor es llevarlo con aceite vegetal o con mantequilla, con un poquito de aceite vegetal para que proteja la mantequilla, y ahí sí echar al sartén llevar al sartén con esta mezcla de mantequilla y aceite y para que eso se fría. ¿Cómo saber que una berenjena, que es un vegetal, está lista? Porque pues uno lo hace con otros, pero como no todos estamos acostumbrados a comprar berenjena, ¿cómo saber que la berenjena está para hacer ese día? Si está muy blanda, o sea, cuando digo muy blanda es que la tocas y sientes su piel blanda, está lista para ese día. Pero si la quieres para 2 días más adelante, la tocas y entre más durita esté mejor. Bueno, ahí está. La llevas a tu casa y, como le digo, la pueden picar en rodajas de sesgado, o sea, o de lado, que quede larguita, la llevan al sartén si la quieren fritar, la meten al horno si la quieren horneada, o si en su defecto quieren probarla con un crocante, pues la panan. Bueno, ahí está entonces esta receta de hoy, bien especial. A mí me encanta la berenjena, aunque en mi casa no hacen berenjena. Pero me gusta la berenjena cuando la hacen, pues a mí me parece muy rica. No tengo horno, pero vamos a hacerla así frita bien especial como hoy nos la ha traído. Y bueno, esta receta la podemos encontrar ahí en todas nuestras redes sociales. En las redes sociales va a estar con todos los paso a paso. Cualquier duda o aclaración por nuestro WhatsApp o redes sociales preguntan y con mucho gusto les será escuchada y leída y respondida la aclaración que tenga que llevarse al caso. Imagínense, estas comidas pues me llevan a mí a pensar, bueno, ¿y cuándo es que voy a estar yo allí disfrutando de esta comida? Pues bien especial. Recuerde, estamos en Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. En Shema Israel, rumbo a Tierra Santa.
Y bueno, nuestra invitación en este tiempo aquí en Shema Israel es que con Colmundo Viajes, con Colmundo Radio, pues nos acercamos a la casa de Dios. Como dice esta canción, venga con nosotros a la casa de Dios y disfrutemos de este lugar extraordinario, este lugar especial, de este lugar, pues como lo decimos nosotros, único en el mundo, porque no existe un lugar como este con las características que este tiene. Y bueno, este tiempo tenemos una programación bien bonita, bien especial para estos días. Sí, Carlos, claro que sí. Para estos días, muy pronto, tenemos la primavera en Israel, donde estaremos visitando Israel y Dubái. Esta va del 6 al 20 de abril. Y como decimos nosotros cuando vamos a viajar, ¿y cuánto cuesta? Pues el valor muy asequible, $6,300, donde usted va a encontrar o va a tener incluido todo. Por eso le invitamos a que nos escriba nuestro número de WhatsApp al 316-874-3944 y por ahí le podemos dar indicaciones cómo es el proceso para que usted separe su cupo. Estamos prácticamente a un mes de esta peregrinación primavera en Israel y en Dubái. Dos países diferentes, sus características diferentes, pero hemos deseado, bueno, ya que estamos aquí subiendo al avión, pues bajemos un poquito más allá y arrimemos a este país llamado Dubái. Y bueno, Israel es un país único, exclusivo, y como siempre yo le digo a la gente, razones para ir a Israel muchísimas, pero una es el único lugar donde usted puede encontrar una tumba vacía, porque Él está vivo. ¿Por qué viajar con Colmundo Radio? ¿Por qué viajar con Shema Israel a este lugar, a esta tierra de Israel? Pues Carlos, fácil. Encuentras y llevas todo incluido en ese valor. Tú solo te preocupas por tener tu maleta, tu pasaporte, tu esposa, e irse felices y contentos a una segunda, tercera, cuarta o quinta luna de miel. Imagínense, entonces es un solo pago. Me refiero, usted puede ir pagando, ¿no? Puede separar el cupo, puede ir pagando, son $6,300, pero a lo que me refiero es que con este monto usted tiene absolutamente todo incluido. Incluso uno habla con otras personitas acerca de Israel y dice, no, yo he averiguado por aquí, he averiguado por allá, pero definitivamente viajar con Colmundo Viajes pues tiene esa garantía que usted el pago y se despreocupa de lo que va a suceder, de lo que va a pasar, porque usted va a disfrutar, es un paseo a disfrutar. Ahora, hablamos aquí por interno y es que uno no solamente viaja por viajar, sino que también uno hace algo espiritual. Sí, claro que sí, a visitar los lugares históricos, los lugares santos y sobre todo los sitios donde estuvo la presencia de Jesús en su momento, caminar por estas calles y visitar los sitios donde Él en algún momento estuvo, donde hizo su primer milagro. Bueno, creo que de solo pensarlo a uno se le eriza la piel, de solo pensarlo se pone uno rosudo saber que vas a entrar a la tumba donde Él estuvo. Nuestros tiquetes son todos los tiquetes internacionales, están incluidos en el valor y también está incluido dos cosas bien especiales. Uno, en el lugar donde usted va a estar, va a encontrar un guía que le va a mostrar toda la parte histórica, que le va a decir todos los asuntos de la historia, pero con usted también va a dejar una persona que le va a ayudar en Israel a dar una guía espiritual, ¿sí? Una guía de los lugares, de los sitios, y van a haber tiempos muy especiales. También tenemos nuestras 3 comidas, ¿no? Pues sí, claro. Y lo más importante, usted llega a buscar su alimentación y encuentra su buffet de esquina a esquina con todos los colores, sabores, platillos elaborados en estas tierras, donde uno empieza a preguntarse, ¿aquí se dan esas frutas o son importadas? No, se dan allí y son sacadas de su tierra. Uno queda anodado con toda la alimentación que vos encontrás allá. Es la oportunidad para disfrutar y disfrutarlo de la mejor manera. Yo soy de los que pienso que invertir en Israel vale la pena hacerlo porque al final es una inversión para toda la vida y que sus ojos puedan ver Jerusalén, un lugar donde se reúnen todas las religiones del mundo, un lugar que es santo para muchas religiones, un lugar donde usted percibe la presencia espiritual de Dios y es un lugar extraordinario. Por eso le invitamos a que se una a nuestra peregrinación. Ahorita en mayo también tenemos esta peregrinación que va a ir Israel-Turquía y esta peregrinación pues va a ser más o menos de 15-16 días. Le estaremos ya informando un poquito más acerca de esta peregrinación. Estaremos en Turquía, también una nación que es muy importante y fue muy importante también en la antigüedad, y estaremos ahí conociendo este país de Turquía. Y en agosto
estamos promoviendo también una peregrinación solo de Israel. Vamos a estar en Israel solo en agosto, solo Israel. Aproximadamente serían 15 días y vamos a disfrutar. Es una peregrinación, como digo yo, muy despacio, muy lenta. Y bueno, para que usted se anime desde aquí, desde la ciudad de Cali, para que podamos disfrutar de estas peregrinaciones. Tenemos para todos, en todos los momentos, en todas las épocas. Recuerde que en Israel tenemos las 4 estaciones. Está verano, está invierno, otoño, primavera. Y en cualquiera de las 4 vale la pena subir a este lugar, a este sitio tan importante. Y bueno, algunas personas me preguntaban, bueno, ¿y cómo lo del transporte? Bueno, en el transporte tenemos nuestro bus, es un bus autocar grande, ejecutivo, bien especial, acondicionado para organizar el clima dentro del bus. Y bueno, tiene unos ventanales extraordinarios donde uno puede estar visualizando todo el camino, los lugares y los sitios, y mientras uno está haciendo el recorrido, pues el guía siempre está explicando qué estamos viendo cuando vamos de un sitio a otro, ¿no? Porque pasamos por ciertos lugares también importantes. Eso es importante saberlo, y saber que el transporte también incluye transporte de los aeropuertos a los hoteles. Aquí estamos en nuestro programa Shema Israel, este programa que te acerca a la casa de Dios, y definitivamente invitarles a que subamos a la casa de Dios con Shema Israel. Bueno, agradeciéndole a todos nuestros oyentes en el día o en la tarde de hoy por habernos acompañado. Ya saben, nuestras redes sociales: Instagram, @ShemaIsrael620, Facebook Shema Israel, nuestro WhatsApp 316-874-3944, para que se comuniquen con nosotros, nos digan qué les gusta, qué quieren saber, de qué quieren hablar, qué receta quieren que se les investigue. Con mucho gusto se les dará el paso a paso de lo que ustedes quieran, de lo que ustedes, el programa es de ustedes. Entonces aquí estaremos todo oídos para satisfacerles sus requerimientos. Y bueno, qué rico este tiempo bien especial, bien bueno. Agradecerle a Jenny ahí con toda esta parte técnica, con estas canciones que nos ha puesto el día de hoy, que nos han acercado un poquito a la casa de Dios. Y bueno, recuerde siempre nuestro WhatsApp 316-874-3944, y aquí estamos pues dispuestos a que juntos conozcamos un poco acerca de la casa de Dios. Mi nombre es Carlos Hernández, de la ciudad de Cali. Que tengan un feliz tiempo en este momento. Shema Israel, el programa que te acerca a la casa de Dios. מחכים שתבוא, מדברים על איך שהכל רקוב בו, אנשים בוערים ברחוב, והוודקה שורף את הגרון, ואנחנו מתרוצצים כמו כלב רחוב, מכסים לצלב אדם לאהוב, והמוות נמכר פה חינם, והוא מגיע לנו סתם, כי בא לנו עוד אדם, עוד אדם. הימים ימי בשורת, אל חזון הם אומרים, השמיים ריקים מאדון, והארץ נתן לי באדם, וקין הולך כאן כי הצדק נרדם. ממתינים, כי זה כל מה שנותר לעשות, ולנסות להיות אנשים במקום בו שולטות הרוחות, ובלילות עוד מעיזה להאמין לפעמים, ואף על פי שהימים נמתחים על פני שנים, אחכה לו בכל יום שיבוא. לא חשים, אתה מתעכב, וממול השדים מתכנסים אל הלב, עם הזמן מתרגלים לכאב, ולא
בודדים וכל אחד חושב שרק אצלו